Yeah. Ngomong-ngomong, Amina lah lama. Ya. Lu ngomong lu mantap. Ya, Bu Eti. Ini catet deh namanya ini Amina Cendrawasi. Amina? Cendrawasi. Bukan Amina Kutilang. Nama Amina. Ya. Amina. Jadi saya udah suruh maling dan tompel. Yo, main kaset bener dia ini dah. Urusan motor kotor nggak jadi masalah, itu biar nanti kalau ada waktu baru dicuci. Ini yang saya pentingkan, ini kerja kita supaya lurus, supaya benar. Masalah perjudian kan, Pak? Iya, itu sekecil-kecilnya perjudian ini di kampung kita jangan sampai ada deh. Ini ada nih Pak, di RT yang sebelah sana Pak tuh, yang di RT 6 itu ada anak-anak muda tuh sering-sering nongkrong-nongkrong di situ Pak, tuh suka mabok-mabok. Terus di situ mabok-mabok pel, ngompas-ngompas. Jadi sebenarnya tuh Pak, ya Pak RT-nya juga harus kita kasih tahu tuh. Iya, itu. Yang RT Sali tuh. Pak RT-nya dan keamanan juga harus tanggap adanya itu apa maksudnya dia. Bukan Pak Loro tadi barusan Ngomong soal yang judi. di RT 2 kan? Di RT 2, di RT 2 ada lagi di depan rumah RT pakai ngadu ayam, coba bayangin. Ini Pak, di situ rame Pak. Nah, Di itu. depan rumah RT tuh, RT 2 tuh. Nah, ini ketemu nih, Apa? ketemu nih. Ada yang ngadu-ngadu ayam tuh. Nah, ini ketemu juga tuh. Oh. Dua kali 24 jam. Jadi kita Satu harus tahu kali 24 jam. Siapa yang pendatang duluan laporan, kita kasih tahu. Siapa yang datang duluan laporan, kasih tahu. Sam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi rame nih. Hei. Betul, betul. Bapak, minggir, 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 minggir. Dah, dah. Si Beres, dah, dah, dah. Sini, Bu. Ayo, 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 Bu. Bangko, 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 bangko. Bang, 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 bang. Nur, Nur, bang, Nur, bang. Bangko, bangko. Salaman jadi ceroboh amat. Bangko! Ini sih, bang, bang, Nur. Bang, bang, ambil bangku. Sebentar, sebentar deh. Udah nggak usah, Pak RT. Saya seneng lagi deket Mas Pakti. Ngomong. Ini Pak RT. Kita kayak orang naik kereta ini bertiga-tiga. Gue ini kalingan nggak kena kamera gue. Ngomong aja dong, gua mau ngomong. Silakan, silakan, silakan. Ini Ah, ini ling, ngepel, ling, ngepel. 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 Lapor, lapor, lapor. Pak RT ini. Disiplin dong. RT, RT, saya nih mau lapor. Ponakan saya lagi datang nih, mau nginep di rumah saya. Nggak tahu berapa lama. Melapor. Iya. Melapor mengenai persoalan. Ini ponakan saya. Ribut. Enggak, mau nginep di rumah. Mau nginep lagi Pak RT. Mau nginep. Dia kan nih penyanyi dangdut. Ponakan. Iya. Oh, ponakan. Iya. Bangku ngengeng angs. Dangdut. Malu pikirannya lagi kesel kali ya. Karena dia kalau nyanyi mana-mana dilarang sama lakinya. Jadi berantem. Akhirnya jadi pisah deh nih. Jadi cerai sekarang. Heeh. Mau cerai? Iya. Mau bercerai sama lakinya? Iya, kok denger tuh. Udah jadi sekarang jadi. Nanti Iya, gue yang ini- ngatur. Ada kembang, masih muda baru sebulan lakinya cemburuan melulu. Wah. Kiai kemana-mana kalau ayah saya diikutin mulu, dicurigain. Kan ayah jadi sebel ya kalau kayak gitu teman-teman Nih. pasti pada ngomong. Kalau Banyak. perempuan denger nih. Laki itu memang banyak. Suka kalau umpamanya istri emang berdasar penyanyi lagi usaha itu. Kelihatan salah masuk, kelihatan salah masuk. Ini kenalin, ini Pak RT kita yang suka di kampung. Pak RT orangnya baik. Ini. Cing, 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 yang ini bagus ya. Ah, kenapa? Ada danau Tobanya. Ah. Susah lah nyarinya. Kalau Ini. yang ini siapa, Cing? Nggak usah, Bodong. nggak usah, udah tua ini lah. Ini juga antik. Apa itu? Kayak mujair. Kali. Yang jorok. Maaf ya, ini jangan jorokin. Aduh, bener-bener bikin malu. Lah, jorokin lu. Ini emang bikin dobrok. Maaf, ada siapa namanya saya? Namanya Amine. Amina lagi. Ini dia udah punya anak dua. Ya mati kagak. Ada, ayah mau bilang, yang ini lebih antik lagi. Iya. Gimana bisa panjang-panjang itu? Amine. Kayak bikin punya gigi yang panjang-panjang gitu lagi, bagus modelnya. Ayo terus. Dari sononya begitu deh. Ngetril. Makanya kayaknya setuju ya Cik ya kalau misalnya tiga-tiganya diituin. Di air keras tangan. Padang museum. Jadi Bu Eti datangnya kemari yang mana maksudnya melaporkan mengenai persoalan keponakannya menginap. Ya. Mau tinggal di rumah Ibu Eti. Lah RT tidur. Ngantuk dinas. Berapa lama kira-kira? Nggak tahu deh tuh, sebetulnya dia aja. Oh, sebetulnya? Sebetulnya. Ya, kalau Tapi kayaknya ayah betah deh Cing. Kalau Betah kira- tiganya pada gini-gini sih. Kalau kira-kira nggak betah rumah Ibu Eti, di rumah saya juga boleh. Yeah. Ngomong-ngomong, Amina lama. Ya. Ngomong lo mantap. Ya, Bu Eti. Ini catet deh namanya ini Amina Cendrawasi. Amina Cendrawasi. Bukan Amina aku bilang. Nama Amina. Ya. Amina. Cendrawasi. Cendra. C C C ya, C Cendra. C. C, bukannya J. Cindra. C. Bu RT gua nggak usah diatur sama lu. Iya. Mau pokoknya sebutannya ya. Iya. Iya. Udah kenal, ini namanya Pak Bodo, Nur Tompel, Cecep Supriyadi. Jangan kaget, Neng, beranak jatuh. Ini mah ketiga kali stempel juga meja toblos. Jadi kalau ada yang nanya-nanya, bilang sudah laporan dan ini baru dapat surat gitu. Iya. Jadi ponakan saya nggak apa-apa deh ya kalau lama-lama di sini tinggal stay. Sering-sering aja datang ke kelurahan. Iya, Pak. Sering-sering aja, ada yang dibunuh bisa di kelurahan. Jadi boleh Cing ayah nginep Cing. Eh, Boleh. Nanti saya kontrol ke rumah. Oh, iya. Sore boleh Pak RT kamu main. Malam-malam. Jam berapa? Wati, ngomong-ngomong, Ya, boleh bilang. main ke rumah. Boleh, boleh. Lu masih kecil nggak usah bercanda. Mau berangkat sekarang? Iya. Maaf, Bapak, mungkin barangkali saya ada perlu mengantarkan ini. Saya Oh, nggak usah Siapa? diantar. Nggak usah Siapa diantar? Ibu, ibu. Nggak usah. Ngapain? Gue udah tahu di kampung gue. Gue gak bakal kesasar dari mana. Gak apa-apa lagi Cing biar rame di jalan mah. Enggak ah. Gue gak perlu diantar-antar. Gue bisa kok. Nggak ya, berarti. Iya. Permisi ya. Ya. Oke. Jadi, Udah. Udah, ini. mau lama. Kelamaan itu tahannya, kelamaan itu. Wati, Hati-hati. Amina. Amina. Kuat gue buat ngambil kok. Matang di puun itu. Aduh, duren jatuhan. Biarin, lo omongin aja buat gua. Ya, buset. Gua kata kalau kayak mangga, mangga gua tunjuk pelok mulu. Aduh. Aduh, nanti antar gua ya. Kemana? Lagi dinas? Duh, perut mules banget ini. Oh, enggak. Enggak. Ini Dulu gitu akal lu. Sekarang gua udah nggak percaya lu. Nah, lo gua mau anu, lo mau ngeliat mobil. Hah? Ngeliat mobil. Lihat mobil. Lah mau di mana sih? Pak RT mau ngeliat mobil, iya nggak? Nah, di sini Hansip kelagepan. Lu diem diem aja tugas. Nanti kalau perlu datang, gua mau ngeliat motor pengelola.